Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hpu htoꞈ hpu htoꞈ k'oˆ ve chi ve awˬ lawn yoˬ k'oˆ ve ce. Awˬ pa te hpehꞈ piˇ ve ce k'o, ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ leh nawˬ a naˉ ve yoˬ nyi k'oˆ ve ce awˬ pa kaꞈ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e chi mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ awˬ ce k'o, awˬ pa nyi a piˇ leh awˬ pa k'oˆ ve, taˇ k'oˆ ce, taˇ k'oˆ yaꞈ piˇ k'oˆ ce, yaˇ paˍ taˇ maˍ k'oˆ ce. Hk'e te mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ ve laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ yaˇ paˍ chi ngaˬ e-oˬ, hpu pehˍ k'oˆ ce, shawˉ pawˍ k'o awˬ chawˇ teˇ geh guiˇ tuˬ cawˬ ve k'oˆ ve. Hk'e te leh yaˇ paˍ k'oˆ piˇ ve ce awˬ e chi, nawˬ lawˬ ve pehˬ shaˍ chi heh chi ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ lawˬ ve pehˬ shaˍ chi ve nawˬ yehˇ g'a tuˬ ve nawˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon chaw ngaˬ ca laˇ ve maˇ heˆ, nawˬ pa ca ve pehˬ shaˍ mehˍ. Le nawˬ pa uˉ hkuiˍ tcuhˉ leh nawˬ pa ဘဝဖြတ်သန်းမှု အတွေ့အကြုံ k'oˆ ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hkeuꞈ hkeuꞈ naˇ naˇ te leh, haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te leh shu k'oˆ shu beu shu hk'aiˉ ve tehꞈ g'aˇ hteꞈ g'a kaꞈ kaꞈ, hpu chi hk'a deˇ ca leh ngaˬ hui miˇ yaˇ awˬ pon yawˇ mehˆ hpfuhˇ maˇ e tuˬ awˬ pon ca laˇ ve, heh nawˬ yuˬ k'ai mehˍ k'oˆ piˇ ce. Yaˇ paˍ k'oˆ piˇ ve ce, chi pa taw teˇ ceuˬ shaˍ laˇ shaˍ k'oˆ piˇ ve ce yaˇ paˍ, nawˬ cuˇ yiˍ henˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ henˇ leh nawˬ shiˍ ve cuˇ yiˍ chi nawˬ pa zaꞈ ve hk'e ceh sheˍ law. Le nawˬ pa chi hiˉ ceh kaꞈ maˇ miˇ sheˍ law k'oˆ piˇ ve ce. Ha k'ai oˇ nyi oˇ nawˬ pa ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ aˬ miˍ po ca htuꞈ k'oˆ piˇ ve ce. Hk'e te leh yaˇ paˍ chi k'ai leh awˬ pa ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ aˬ miˍ po htuꞈ te leh nyi a nyi teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ k'aˉ buˇ hk'oˆ awˬ meh le, tzuhꞈ la paˇ neˇ awˬ lawn ce k'o, awˬ shuˉ kaꞈ tcuhˉ tcuh maˇ cawˬ law ce chaw kaꞈ laꞈ k'aˉ nyi paˇ. Awˬ e k'oˆ piˇ ve ce, ngaˬ pa ngaˬ e-oˬ, ngaˬ pa ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hk'aw meh teˇ to te leh k'o teꞈ chiˉ maˇ pehꞈ ce laꞈ k'aˉ nyi paˇ meh aˬ ma te leh, tzuhꞈ kaꞈ tzuhꞈ la yoˬ law k'oˆ ma, awˬ shuˉ kaꞈ pehˇ peuˬ law k'oˆ ve htaꞈ te leh leh, nawˬ cuˇ yiˍ ca tuˬ awˬ pon, nawˬ a sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e le Korea liꞈ henˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ pa laꞈ k'aˉ k'oˆ taˆ ve yoˬ. Nawˬ pa kanˉ g'a te uˉ hkuiˍ tcuhˉ leh taˆ ve pa taw leh laꞈ k'aˉ chi ve aˉ poꞈ chi tzuhꞈ la paˇ neˇ ve awˬ shuˉ kaꞈ mehˉ la ve yoˬ. Chi pa taw leh nawˬ nyi ma taˇ uiˍ tehꞈ yaˇ paˍ chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ ve ce. Yaˇ paˍ oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh, awˬ pa htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ nyi ma k'awꞈ gu k'ai ve k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma le. Awˬ pa hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, စိတ်နာစေသော အကြောင်းအရာများ, nyi ma naˬ piˇ lawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ce. Yaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui miˇ yaˇ hk'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, awˬ pa ha lehˬ tuˬ ve aꞈ maˇ piˇ g'a laˇ k'o naˉ, le maˇ piˇ g'a laˇ. Hk'e k'o awˬ pa teˇ hpaˍ cawˬ chi hk'e taw taw chi hk'e na naˇ yoˬ htaꞈ te piˇ kaꞈ, maˇ ha lehˬ k'oˆ leh awˬ hk'e nyi ma beuꞈ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ pa piˇ laˇ ve, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ yehˬ le le awˬ hk'aw lo awˬ pa piˇ laˇ ve cawˬ hk'e a hk'e le maˇ heˆ law. Awˬ pa teˇ g'aˇ chehˇ ve yehˬ k'a leh awˬ pa teˇ g'aˇ maˇ chehˇ ve yehˬ k'a k'oˆ ve ce, puiˉ daꞈ jaˇ law mehˍ a laˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, awˬ pa teˇ g'aˇ g'aˇ chehˇ ve kaꞈ, maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh yawˇ ve a loˍ tiˉ te ve chi teˇ hkui k'o htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve le. Awˬ pa teˇ g'aˇ le yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a puiˉ leh k'o hk'a caw caw k'ai tuˬ e le. G'uiˬsha chi chi ve a shiˍ pa taw leh a ma te le yehˬ k'a yawˇ te ve, yawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nawˉ hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve Aˍdanˍ htaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ ve maˇ heˆ laˇ. Te hpanˍ ve k'oˆ ve, chi pa taw yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa teˇ hpaˍ chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve, G'uiˬsha caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'aˇ gu a le tehꞈ k'oˆ ve na na awˬ lawn shehˆ lawn g'aˇ piˇ gaˇ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ yaꞈ la kuiˬ hpehꞈ ve, awˬ pa teˇ hpaˍ cuˇ leh, awˬ pa te leh awˬ hk'e awˬ bon awˬ shinˉ chi awˬ yoˬ yaꞈ la kuiˬ, Yeˍsuˍ, Yeˍsaˍ k'oˆ ve cawˬ ve le. Hk'e k'o yaꞈ e hpawˇ lo ceˇ teˇ yoˬ naˉ, g'a g'aˇ ve a sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e naˉ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a ciˉ cuˇ yiˍ ca cawˬ a laˇ k'o, nyi ma uiˍ ve, dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve, htaꞈ uiˍ ve a shu hk'a yoˬ. K'awꞈ taˆ e hpawˇ lo awˬ pa k'awꞈ te hk'awꞈ ve k'oˆ tcuhˉ tcuh maˇ cawˬ. Hk'e pa taw G'uiˬsha chi awˬ pa aˬ htoꞈ ma a piˇ a leh aˬ ma aˉ yanˇ kanˇ paˆ piˇ a leh k'o awˬ bon g'awˇ tiꞈ a tcuh ceˇ. Awˬ bon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw yawˇ a piˇ a hk'e le yawˇ a te caˉ te leh yawˇ ve awˬ miˇ ma, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yawˇ ve awˬ hkuiˇ ma, yawˇ ve awˬ maˇ paˍ, yawˇ ve awˬ hawehˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ yoˬ yaꞈ e g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi awˬ pa htaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve law k'o kaꞈ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ g'a tcuh gaˇ k'o G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ law. Teˇ maˬ tiˉ, oˇ ve chi a shu hpeuꞈ maw le k'o k'o, awˬ pa teˇ hpaˍ hpeuꞈ g'a hpeuꞈ maw ve law. Oˇ ve chi aˬ ma le k'o k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ mehˍ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ mehˍ. Na yuˬ k'o G'uiˬsha gu a ve awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha hkui ve htaꞈ g'a kaꞈ la mehˍ. Teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ce. Oˇ ve chi awˬ pa hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e aˬ ma te le k'o k'o, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ g'a gu cawˬ piˇ ve ce awˬ lawn chi teˇ lawn a tiˉ te leh hk'a dehꞈ na yuˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, yawˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve jawˇmawˇ g'a hpehꞈ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ jawˇmawˇ ve chehˇ kuiˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha chehˇ kuiˬ bon yehˬ te tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha te tuˬ ve a hkaw anˬ bon yehˬ te tuˬ a hkaw anˬ maˇ piˇ. Yawˇ ve yaˇ paˍ chi maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ, Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh ve geh teˇ geh, G'uiˬsha chi bon yehˬ lonˉ teˇ shiˍ te tcuh ve k'oˆ ve, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ a shaꞈ kaꞈ mawˇ law law k'oˆ ma te te leh, maˇ suh shiˍ htaˇ, suh la paˇ neˇ ve awˬ yanˇ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ yawˇ ve yaˇ paˍ hpaˍ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve hpaˍ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo awˬ pa teˇ hpaˍ g'a chehˇ ve, awˬ pa teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo yehˬ shehˍ ma, yehˬ shehˍ ma uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ caˉ htaꞈ caˉ uˉ peunˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve k'oˆ ve, awˬ uˉ tcuhˍ chi a shu le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e, awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yaˇ pa taw yaꞈ nyi awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha caˉ daꞈ leh nyi hk'aˇ suh lawꞈ lawꞈ ve awˬ shinˉ piˇ g'a tuˬ ve k'oˆ ve chaw teˇ maˬ lehˬ a ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha hpehꞈ ve law le. G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ lawn te leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a dehꞈ intro te piˇ ve, hk'a dehꞈ caˉ daꞈ piˇ ve, hk'a dehꞈ dawˇ keu piˇ ve, shiˍ piˇ ve, maˍ piˇ ve, G'uiˬsha caˉ daꞈ leh bon lawˬ piˇ ve le. Yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˉ maˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi ve chi hk'awꞈ chi awˬ pa teˇ hpaˍ ciˉ maˇ jaˇ law ma le. Aˉ nyi teˇ hk'awꞈ hk'a taw taw maˇ maˇ, awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ ve hk'e le, awˬ pa ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn cawˬ la naˍ teˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yonˍ ve teˇ k'o, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw laˬ ve yoˬ hehˉ le. Taˍ uiˍ laˇ ve laꞈ shawˍ aꞈ kehˉ laˬ, G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ htaˇ teˇ pawˆ awˬ pa awˬ nyi mehˍ k'oˆ leh k'aw jaw lo bon lawˬ laˇ ve, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo taˍ uiˍ laˇ ve chi ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, chi ve htaꞈ awˬ lawn te leh gaˬ laˇ ve pa taw leh kaꞈ awˬ bon uiˍ a k'oˆ gaˇ ve, chi ma maˇ gaˬ la ve chi. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o G'uiˬsha hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ yuˬ tiꞈ a law k'o, ngaˬ hui te gaˇ ve ngaˬ hui ve a loˍ te leh awˬ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ gaˇ ve hk'e te k'o, ngaˬ hui ve hkui piˍ g'aꞈ laˬ chehˇ ve a shu le k'o hk'awꞈ nawˉ hpu hpu nyi a nyi, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve meh. Nawˬ hk'awꞈ naˆ k'ai k'o nawˬ ve hkui haˉ chi ngaˬ hui ve yaˇ kaꞈ g'aꞈ naˆ tuˬ ve, nawˬ bon yehˬ k'ai k'oˆ k'o bon yehˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ laˬ tuˬ ve naˉ ne a laˇ. Nawˬ oˇ hpehˇ wehˇ awˬ hk'aw lo k'ai laˇ, tzuhˬ shehˍ awˬ hk'aw lo k'ai laˇ, maˇ heˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ te teˇ hpaˍ awˬ k'ai laˇ k'oˆ k'o g'aꞈ laˬ chehˇ tuˬ ve hkui haˉ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve meh k'oˆ ve chi. Yaˇ pa taw a yiˉ g'uiˬ caˇ, nawˬ aꞈ G'uiˬsha nawˬ aꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ uˉ tcuh teh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ aꞈ teˇ caˉ awˬ bon awˬ shinˉ g'a yuˬ yaꞈ e kuiˬ cawˬ meh. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ caˉ te leh G'uiˬsha ve awˬ lawn g'a shiˍ aw, awˬ bon awˬ shinˉ awˬ lawn g'a shiˍ aw ce. A shu le k'oˆ k'o miˇ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ce. Yawˇshuˆ liꞈ aꞈ k'awꞈ k'awꞈ taˍ ve k'o, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve k'oˆ ve, Yawˇshuˆ liꞈ 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, Meˍsoˉpoˉtaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Aˍmawˇriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a laˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ tuˬ peh jaˇ. Hk'aˬ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui tuˬ ve le, hk'aˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha le k'oˆ ve, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ meh k'oˆ ve. Chaw G'uiˬsha caˉ daꞈ leh awˬ pa teˇ g'aˇ shiˍ a ve, shiˍ a ve ceh tiˉ maˇ heˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ chi hk'e te k'awꞈ maˍ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ pa lehˬ paw hkuˇ hpehꞈ ve ce meh. Le, paw hkuˇ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo g'a caˉ daꞈ piˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ g'a beuꞈ maw piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a maˍ g'a sheˆ tuˬ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui paw hkuˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh laˇ ve ce. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te tcuh le, shehˍ hkawˇ yehˬ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a naꞈ piˇ ve, a laˬ, Yaˍkoˆ teˇ caˉ te leh yawˇ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ bon naꞈ piˇ ve, Yoˇsehꞈ teˇ caˉ te leh yawˇ ve awˬ haiˬ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve Maˍnaˍsheˍ leh Eˇfraˍinˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve, a laˬ, Aˍbraˍhanˍ teˇ caˉ te leh Iˉcaˆ htaꞈ bon naꞈ piˇ ve, Iˉcaˆ te leh yaˇ cehˬ k'a nyiˇ g'aˇ hk'oˆ lo bon naꞈ piˇ ve, caˉ htaꞈ caˇ caˉ htaꞈ caˇ bon naꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma tiˉ yuˬ k'ai le k'o, G'uiˬsha yonˍ ve teˇ ceuˬ tiˉ k'ai ve law. Le, G'uiˬsha yonˍ ve, hk'e k'o leuˉ leh k'o Yawˇbaˆ yoˬ law k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ ve awˬ ci awˬ meh htaꞈ kuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve. Awˬ lawn k'o Yawˇbaˆ dawˇ hkiˉ jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ma leh k'oˆ k'o, maˇ shiˍ maˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ peuˬ hehˉ tehꞈ dawˇ ve ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, nawˬ e-oˬ, nawˬ te a mehˍ le. Bon yehˬ k'ai k'o kaꞈ nawˬ shiˍ k'ai a mehˍ. Laˬ bon lawˬ mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ ve k'o kaꞈ nawˬ e nawˬ lawˬ a mehˍ. Le aˬ htoꞈ ma kaꞈ nawˬ e-oˬ, nawˬ e-oˬ tiˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ piˍ taˆ sheˍ k'oˆ gaˇ naˉ paw hkuˇ maˇ heˆ sheˍ. Yaˇ pa taw le yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve chaw le, Yawˇbaˆ hk'a shuˍ naˉ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo paˆ g'oˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ miˇ hk'a biˇ ngawˇ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha g'a hto piˇ tuˬ ve, g'a aꞈ piˇ tuˬ ve chi awˬ pa awˬ hk'aw lo taˍ awˬ hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ. g'aw hk'awꞈ daꞈ ve k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ awˇ ha shehˆ chi Hkriꞈ yaˇ hui te keunˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ kaꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ tuˬ ve teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ k'oˆ ve a shu k'o ngaˬ k'oˆ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve meh. Awˬ pa maˇ cawˬ htaˇ awˬ pa G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ cehˇ k'ai peuˬ htaˇ leh awˬ e teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ yuˬ k'ai tuˬ ve le. Chi pa taw leh naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui a te leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha shiˍ la piˇ meh. Hk'e k'o စာရေးဆရာမ le, liꞈ bvuhꞈ ဆရာမ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo shiˍ k'ai piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'awꞈ chehˇ le k'oˆ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ bon hk'aˬ hk'e te naꞈ laˇ tuˬ le le k'oˆ ve awˬ lawn shiˍ maˍ piˇ tuˬ k'o, bon yehˬ hk'a dehꞈ g'a shiˍ k'ai piˇ ve ceˇ. Eˇlaˍkaˍnaˆ leh Haˍnaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, Eˇlaˍkaˍnaˆ leh Peˍniˇnaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai ve k'oˆ ve meh laˇ. G'a shiˍ k'ai piˇ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ a maˇ shiˍ k'ai piˇ law k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˍ piˇ shawˉ piˇ tuˬ ceˇ meh. Hk'e k'o neˇ haiˬ Saˍtanˍ jaˆ nyi a ve yoˬ. Hk'a teˇ hkui yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo yuˬ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve gu law a ve ceˇ. Teˇ ceuˬ pa taw neˇ haiˬ Saˍtanˍ biˬ ve lawˇ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a te luˬ tuˬ ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a maˇ g'a te luˬ tuˬ k'oˆ ve awˬ pa awˬ hk'aw lo hk'a biˇ awˬ vuiˬ hk'a biˇ cawˬ meh. Awˬ pa htaꞈ teˇ caˉ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ yehˬ k'a yaˇ hk'a dehꞈ shiˍ piˇ tuˬ awˬ pon taˍ uˍ hk'a biˇ cawˬ meh. Shehˆ maˬ teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ bon aꞈ dawˇ nawˇ ce. Awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ bon aꞈ dawˇ nawˇ k'oˆ gaˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ cawˬ chehˇ taˇ tiˉ naˍ htaˇ ngaˬ hui saˍ laˍ lonˉ yawˇ ve vaꞈ ve hk'e le naˇ, yawˇ ve ဆောင်းပါး awˬ hk'aw lo hk'e le, leh awˬ e lehˬ awˬ pa leh awˬ e nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn aꞈ te leh tsuhˇ nyi k'o, te chaˍ ve teˇ k'awꞈ lehˬ awˬ e g'aˇ ve naˇ. Awˬ e ve awˬ lawn maˇ law laˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma te leh awˬ pa maˇ maˇ ve le. Awˬ pa aˬ htoꞈ ma te awˬ e ve naˍ naˆ hk'e taw maˇ g'aˇ ve le k'oˆ kaꞈ, awˬ lawn cawˬ ve law. Chi teˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, awˬ pa k'oˆ ve, saˇ g'oˇ neˬ hk'a biˇ hk'a peu-eˬ g'a hpiˍ sheˆ tuˬ awˬ pon yawˇ kanˉ te ve, yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve, yawˇ kanˉ hk'a gu chehˇ ve, yaˇ geh teˇ geh aˬ nyi shaˆ sawˇ teˇ geh chehˇ ve chaw awˬ e te ve pa taw, awˬ e tiˉ cuˇ ve kaꞈ chi hk'e laˬ ve k'oˆ gaˇ naˇ. Yaꞈ nyi awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ bon aꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ ngaˬ k'oˆ hk'e le, Facebook k'o taˆ la ve chi awˬ e paw nyi k'o te puiˉ jaˇ k'oˆ ve, lehˬ awˬ e aꞈ taˍ uiˍ ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te leh cawˇ teˇ g'aˇ te, lehˬ awˬ e ve awˬ ha lonˉ chi hui te leh htawnˍ taˇ taˇ, ngaˬ pa ve paw nyi mehˍ, ha lehˬ ve paw nyi hpehꞈ piˇ mehˍ ngaˬ pa-oˬ. Ngaˬ pa nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a yaꞈ peuˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ kaꞈ a tiꞈ taˇ laˇ mawˬ. Awˬ pa awˬ lawn a te leh laiˉ hk'aw lo tiꞈ taˇ ve kaꞈ a mawˬ cawˬ. Awˬ e a tiˉ tiꞈ taˇ ve law. Chi pa taw leh yaꞈ nyi chi teˇ tcuhˉ awˬ hk'aw lo teˇ oˇ teˇ nyi teˇ nyi g'a teˇ oˇ taˇ laˬ mawˬ a laˇ. Ngaˬ pa co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ mehˍ. Ngaˬ pa-oˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Teˇ nyi g'a teˇ oˇ taˇ laˬ. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'o, 365 nyi awˬ hk'aw lo, 364 nyi chi awˬ pa maˇ dawˇ nawˇ-e laˇ. Teˇ chaꞈ ve le maˇ dawˇ nawˇ-e. Dawˇ nawˇ ve chaw le k'oˆ kaꞈ awˬ pa ve awˬ lawn a chi hk'e te hpeuꞈ hpeuꞈ maw tuˬ maˇ loˍ k'oˆ gaˇ naˇ. Yaꞈ nyi hk'e htaˇ leh, awˬ pa taˍ uiˍ piˇ ve, awˬ pa bon lawˬ piˇ ve, awˬ pa laꞈ sheh caˉ piˇ ve, awˬ pa suhˉ ve choˆ piˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, awˬ pa teˇ nyi le le, le ngaˬ hui hawˉ pyawˇ bawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, uˉ cawˬ cawˬ na ve hawˉ pyawˇ bawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon teˇ hk'awꞈ piˇ gaˇ k'o ceˇ, nyi ma pfuhˇ htaˇ leh te gaˇ ve teˇ ceuˬ htaˇ te piˇ. နေ့စဉ် နေ့စဉ် k'oˆ ve, teˇ nyi le le awˬ bon teˇ hk'awꞈ piˇ ceˇ. Awˬ bon teˇ hk'awꞈ piˇ a laˇ k'o, dawˇ nyi nawˇ tuˬ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e, yawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ chaw teˇ hkeh hpehꞈ la ve, chi ve hk'a dehꞈ dawˇ nyi kuiˬ a ceˇ. Hk'e k'o awˬ bon hk'a dehꞈ teˇ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ k'oˆ gaˇ naˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nyi jaˇ naˇ, shehˍ htaˇ g'aw k'ai taˍ ve jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ, yawˇ awˬ bon lawˬ hkawˇ te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve law. Aˬ htoꞈ ma te leh jawˇmawˇ Daˍviˆ meh G'uiˬsha chi hk'e te chiˇ mvuh ve le tehꞈ k'oˆ naˇ, G'uiˬsha yawˇ a leuˆ yuˬ ve. Hk'e pa taw, ka naˉ uiˍ ve suhˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ naˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gawˬ leh g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ, yawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ geh teˇ geh chehˇ piˇ pa taw leh caˇ paˍ g'aˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo gawˬ leh g'a chehˇ kaꞈ yawˇ nyi ma maˇ sha maˇ ha lehˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˉ taˍ k'oˍ teh ve, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ awˬ ti hk'aw oˇ aˉ po k'oˍ hk'aw lo teh piˇ pa taw nyi ma maˇ sha. Chi pa taw leh prophet Naˍtanˍ k'oˆ piˇ ve ceˇ, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ bon yehˬ te a k'o naˇ, te a k'oˆ ve. Hk'e te leh hk'e yawˇ hk'e k'oˆ piˇ teˇ htaˇ, prophet Naˍtanˍ k'oˆ ve, Nawˬ dawˇ cawˇ hk'e te, G'uiˬsha nawˬ geh teˇ geh chehˇ ve k'o, oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi awˬ prophet Naˍtanˍ geh laˬ ve ceˇ. Ngaˬ ve naˉ nehˬ awˬ ceˬ paˍ hpehꞈ ve jawˇmawˇ Daˍviˆ a ca k'oˆ piˇ, Ngaˬ chehˇ kuiˬ meuˇ kuiˬ bon yehˬ taˇ te ce, ngaˬ awˬ hk'e teˇ kaˬ tiˉ chehˇ ve G'uiˬsha mehˆ ce. Ponˬ laˬ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui htaꞈ ngaˬ shiˍ tawˆ la ve awˬ yanˇ htaˇ k'ai k'ai laˬ laˬ te chehˇ ve G'uiˬsha. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ k'o yawˇ aˬ htoꞈ ma te maˇ te laˇ le k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ yawˇ deˇ ve naˉ G'uiˬsha. Taˇ te k'oˆ ve chi teˇ hkui htaˇ, chi teˇ hkui yawˇ awˬ lawn te ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Daˍviˆ ve yehˬ k'a yaˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve, awˬ pa hpehꞈ ve Daˍviˆ lonˉ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ awˬ hk'e oˇ heh puiˉ hk'aw lo yawˇ yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leh hk'e jawˇmawˇ te tcuh ve, yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh hk'e canˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a tcuh ve, awˬ nu ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve jawˇmawˇ ve Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ a shu htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ k'awꞈ leuˆ yuˬ ve, k'awꞈ leuˆ yuˬ leh chehˇ kuiˬ meuˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ k'awꞈ gu piˇ ve, shoꞈ shaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ, maꞈ hpehꞈ ve awˬ ti maˇ cawˬ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ piˇ leh awˬ hk'e awˬ yanˇ awˬ duˬ maˇ la tcuh piˇ ve, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ a shu htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh k'oˆ k'o hk'e, yawˇ ve yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ ve, k'awꞈ leuˆ yuˬ leh hk'e jawˇmawˇ te tuˬ ve a hkaw aˬ piˇ ve geh teˇ geh, Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ te caˇ te leh G'uiˬsha ce bon yehˬ te tcuh ve a hkaw aˬ piˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ pa taw leh awˬ yanˇ awˬ duˬ maˇ maˇ G'uiˬsha ce cawˬ la piˇ leh mvuhˇmiˬ teˇ kaꞈ yeˬ tcuh piˇ ve hk'e le, yawˇ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo daꞈ la tcuh piˇ ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve law. Chi ve awˬ lawn teˇ lawn peuˬ teˇ lawn teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ g'aw k'ai nyi ve naˉ, jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ pon chi ha lehˬ jaˇ awˬ lawn awˬ pa hpehꞈ ve, nyi hk'aˇ suh jaˇ. Chi pa taw yawˇ htoꞈ ma k'oˆ le, a sheh taˇ g'aw k'ai taˍ ve, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7, ka naˉ 18, 19 awˬ hk'aw lo yawˇ tawˇ yaw leh G'uiˬsha bon lawˬ ve geh teˇ geh chiˇ mvuh hkawˇ lehˬ, oˇ htaˇ jawˇmawˇ Daˍviˆ daꞈ kehˬ ve aˉ po k'o hk'aw loꞈ e leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ te laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ keunˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'o, chaw yaˇ hpehꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ cawˬ ve yoˬ, awˬ pa teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ maˇ keunˍ ve yoˬ ceˇ, nawˬ te laˇ htawˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ leuˉ leh ngaˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te laˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve ngaˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nawˬ ka tiꞈ te laˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ htaꞈ mawˬ tcuh laˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ sheˍ le. Nawˬ ngaˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ nawˬ a loˍ cawˇ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve k'o, maˇ keunˍ ve awˬ pa g'a hpehꞈ htawˇ, yawˇ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve yawˇ ve teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'a suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma gu a le, jawˇmawˇ te tuˬ ve a hkaw aˬ G'uiˬsha gu a piˇ a ve, ha lehˬ jaˇ awˬ lawn ve awˬ pa chi teˇ g'aˇ. Teˇ chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo jiˇ k'ai leh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Lawˬ hkawˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo taˍ g'oˍ maˇ cheꞈ taˍ ve, ka tiꞈ maˇ yeˬ taˍ ve, maˇ te biˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lawˬ hkawˇ sheˍ. Lawˬ hkawˇ peuˬ a laˇ k'o, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpeuꞈ tawˆ la chehˇ-aw tehꞈ, awˬ lawn chi hk'e ve tehꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a laˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ G'uiˬsha maˇ kuˬ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, te tuˬ cawˬ ve G'uiˬsha ve a loˍ maˇ te biˇ sheˍ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve mehˍ le. Chi pa taw leh chaw ceuˬ awˬ pon, mvuhˇmiˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ law k'o hk'e, ngaˬ hui a suˉ yaꞈ kaˉ teˇ hpaˍ k'o hk'e, oˇ shaˉ naˉ k'o hk'e, aˬ ma te leh k'o shu ce g'a te ve le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o uˉ siˇ g'a te ve naˉ le. Hk'aˬ hk'e g'a te kaꞈ g'a te, a shu ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ G'uiˬsha a laˇ ve aˉ yaˇ teˇ maˬ eˇ htaꞈ uˉ siˇ k'oˆ ce le. Uˉ siˇ, uˉ siˇ k'oˆ laˇ k'o, awˬ baˬ ve shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo k'o lehˬ, shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ uˉ siˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ taˇ te. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve hk'e le, yaꞈ nyi awˬ pa teˇ g'aˇ nyi ma maˇ ha lehˬ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ hpeuꞈ tawˆ kaꞈ, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo keu leh g'a hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui miˇ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ te ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ k'awꞈ gawˬ gu k'ai ve awˬ hk'aw lo, laˬ tuˬ ve neˇ nyi hk'awꞈ nyi chi hk'awꞈ k'awꞈ ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ mehˍ. Teˇ g'aˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ. K'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui မြို့နယ် Liꞈ hpu cawˇ yehˬ yaˇ hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. chehˇ ve, haꞈ jaˇ ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ bon g'awˬ maˇ peuˬ, shaiˍ maˇ peuˬ, chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˍ piˇ leh, awˬ bon k'awꞈ na piˇ sheˍ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi bon lawˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi ma k'awˇ ma hk'a bvuhˆ g'a caˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, uˉ cawˬ g'uˇ ma siˍ miˇ taˇ suh yeˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ taˇ ca laˇ taˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon, shaˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ bon chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ geh caˇ tuˬ awˬ pon bon chiˇ mvuh-a veuˬ. Daꞈ jaˇ ve Awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ na laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ piˇ laˇ na laˇ taˍ ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi, taˍ uiˍ piˇ ve shinˉ nyi tehꞈ shawˍ leh ngaˬ hui g'a te la chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi cawˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve ngaˬ hui g'a te taˍ peuˬ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ na yuˬ leh nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a te taˍ peuˬ. G'a te taˍ peuˬ ve teˇ ceuˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh na laˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw chi ma ma teˇ hpaˍ awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ gu teh taˍ laˇ ve uˉ cawˬ g'uˇ leh dawˬ na kehˬ shehˉ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'a taˇ caˍ laˇ peuˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo nawˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh na piˇ sheˍ. Yawˇ hui g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, maˇ siˍ miˇ taˇ suh g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh hteh piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, taˇ caˍ laˇ taˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ awˬ to awˬ pon loˍ chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ leh, awˬ g'uˇ suhˍ pawˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon ga laˇ sheˍ. Caˇ hk'oˆ dawˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ k'oˆ, keu naˍ ve hk'e awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh na laˇ tuˬ awˬ pon, caˇ tuˬ laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'aw teˇ geh haꞈ yuˬ caˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve, ngaˬ hui jiˇ tuˬ nehˬ ve awˬ e lonˉ hpehꞈ ve shaˍ ma lonˉ juˇ nuˬ chaˇ, ngaˬ hui ABC Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ taˍ g'oˬ hkanˍ hpehꞈ ve shaˍ ma lonˉ na lawˇ hkanˇ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve leh, bon hkawˇ maˍ laˇ ve, hpu taˇ chiˇ aꞈ laˇ ve, awˬ pa awˬ nyi hpehꞈ la ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve leh, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ bon hkawˇ yaw awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ ve leh, caˇ tuˬ awˬ pon bon chiˇ mvuh laˇ ve, htaˇ po htaˇ laˇ ve htaꞈ taˍ leh, hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ awˬ moˍ teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve leh, ngaˬ hui awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ awˬ pon laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve, uˉ shaˉ hkuiˉ dawˬ mehˉ le ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, uˉ cawˬ ve dawˬ na kehˬ shehˉ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve naˍ baꞈ 44 maˬ, awˬ pa nyi hui htaꞈ haꞈ laˇ ve yawˇ ve awˬ pfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ ma lonˉ na lawˇ hkanˇ geh teˇ geh bon shiˉ piˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'ai leh bon lawˬ yaˇ htaꞈ peuˬ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha geh lo cawˬ ve chaw yaˇ ca piˇ leh maˇ g'a ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon, chehˇ sha cawˬ sha, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo ga la taˍ ve awˬ pa teˇ g'aˇ le le leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, online hk'oˆ lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. Oˇ htaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ dawˇ nawˇ, ngaˬ nyi ma ngaˬ htaꞈ peuˬ na chehˇ. Miˬguiˬ dawˇ haˍ tuˬ g'a hpuˇ ve maˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ yawˇ haꞈ ve g'a shiˍ laˇ. Yaꞈ nyi yawˇ ngaˬ hui awˬ pa maˇ chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ haꞈ ve ngaˬ leuˆ leh shiˍ laˇ. Bon taˍ ve awˬ yanˇ vuiˬ yuˬ gaˇ kaꞈ maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ nyi yawˇ G'uiˬsha hk'e chehˇ taˍ. Ngaˬ pa-oˬ, nawˬ ngaˬ dawˇ nawˇ tuˬ, ngaˬ bon te taˍ laˇ. Nawˬ ve awˬ bon ngaˬ dawˇ nyi leh, awˬ maˇ peuˬ taˍ. Awˬ pa-oˬ, dawˇ nawˇ jaˇ ve hk'e mawˬ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha hk'e k'ai-oˬ. Ngaˬ hui phone teˇ shiˍ, phone teˇ shiˍ tehꞈ a lawˬ ceˇ. A shu ve neh naˍ, phone teˇ shiˍ tehꞈ a lawˬ le. Headset teˇ maˬ tehꞈ a lawˬ, a shu neh naˍ. Oˇ htaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ dawˇ nawˇ, ngaˬ nyi ma ngaˬ htaꞈ peuˬ na chehˇ. Miˬguiˬ dawˇ haˍ tuˬ g'a hpuˇ ve maˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ yawˇ haꞈ ve g'a shiˍ laˇ. Yaꞈ nyi yawˇ ngaˬ hui awˬ pa maˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ haꞈ ve ngaˬ leuˆ leh shiˍ laˇ. Bon taˍ ve awˬ yanˇ vuiˬ yuˬ gaˇ kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ nyi yawˇ G'uiˬsha hk'e chehˇ taˍ.